Wodi yabo Chiborabu imeye bunge yabo machoge borabu nigo beso kirebene na komochia egekore kiabete abuigoro asamagacho ye county osiye bunge ye county ya Kisii maiga yegari omo MCA obo aserieta Nicodemus Omwamba gosaligwa amona chirichi aba MCA bandi babere asebono basabire serikali ye county ya Kisii kobenyora asamagendero anene mono bamuchirie omugavana bwe county ya Kisii ase okobeba se woti yabo Chiborabu woti esaburo kese nyamsuchu egento nare goteba wo Chiborabu woti nebete asinye incho mwesimigo twachore to mwesimigo Omwamba mine twigwete mina igora atere tuchigari chigautorwa magoro ntobete sana na magendera che tokosaba nanda amanya gotomero chiguni chichake gwata magoro tukumetie gakone kiabete gari Bosongo county abasikare baro egente kina botobete muna baochi kiagera Omwamba achori na baochi na bakomurwani ne chikura bakwa muno Omwamba ile egente getangani tigo twakwete chikura abo murai Kisii county ngima omo chiaga kwe representative okorukwa Omwamba goikera igoro Omwamba igegari aye gwatwa amagoro tarige irete county gachore tuna bantaba ekere kenene your excellency egente getangani myaka 3 ya erire ntorarora kende nyone kemo asebo Chiborabu gwadi chira cha okwaliete ngai kwaliete gochi ne chira kera kwale koli no taroche kera kwale gochiri gose kwa beteretu gochiri nonye kwalenge no moyo bwoko konye ninki otagokonyera abananchi bense emeyega erinde naye kiagera no semenete chikoegwe kure round ende erinde kure yonyonyore mwesimiwa Simba etotagete ochebochi apologize asabochi you apologize asabochi ikiagera kwawa gosei omwesimiwa Omwamba twachorete kurwochi amagendero sipiote neneti parati etaya emese nande ekura 27 inkobori ore ekene ngoko atore ya abanya one touch